Matalo kakilo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le ko ivayaso ai si mai pafonga. Se fulu valu tu malo mai lima sultasi o motino le mawala to ta ilua sela wa fitala. O le vaenga mo mo ploketi miliona tala i to sanga i tu malo mo ati na enga o na tangata nu. Ilo mane o le saininga lima le freili tolwai. Na ilo ai o le telo tu malo ele ifa mautu inane lava ala to ta penanga. Matangia mai ai o le sfuluvalu muamua wanga wa ai lua sila wafe, o na se vaenga o tolu sutasi o i tu maloa faipule o le fast, e ese mai i tu maloa faipule i RPP. O vaenga tupe muamua o le ata penai o fisa, o tutongi tangata whainga wenga, ai o le komiti o poloketi. O le poloketi lea miliona tala o ia lona ia lava komiti whafoi. Ele o feninia ia fua malimtanga luenga o tinam tamaitai. Vanga na ile minista o mtanga luenga le fionga leota la kisio o lo ave aimta ita ifono le poloketi. Wa matai le vayasu le nei o na whanga o yoilo o fisa mga luenga ale sfulvalu i tu malo le wanga va ama uma o na saini iai le whaonga ino le lato luasela wafeta la. Uftaito ina ifoi, ma le taimi o le tasile miliona mua le o le ao fia i tutono tupe faso sol tu sanga faal tupe le tunu lua o tolu. Ile mta upua leo le sto na e sulusu valu mena moli mawinai. Le filo inga le fio angotula ele i faleata. E faatala noala na komiti maleanga i iluma. O le komiti lea o lo taita i fono ai i le fio le faipulu le tu malo le tinu uwein so o yalo. Mga lue faatasiai malpule nuu. Ai o sui o le tu malo. O le tu malo leo faleata lua lo o mua lava i tapena ngai tu malo i polu nei. E au fia ele lua sela wafeta la maisi wha amanianga. O le malienga o le tamau ainga, malingaru lue wha atasi, wha ate konolosi. Le malienga le o sainia ile vao le au malanga mai saina. Male pale mi o Samoa le stona italua ilua sulva lua melu o lua. O Mr. Wang Yi, na fai masui o saina ile malienga sainia, mo polo keti o lo oanga i mai. O le felo inga le anao fiai male tu inatu, o le mai alo ia o le fale maalifa le Art Culture Center pa pea le Samoa China Friendship Park ili taulanga. Ma le malienga i siti ai le matanga aluenga o leo i sana lap e so e tūlanga lima fa o popo ili faunga o lea o nga fa leo. O nisi na vaenga nao fiai e pei o na fa mawina el fa mtalang fa la waitelentu ina maili umane ayo le saininga lima. O le umalanga lea na fea fo isi motul Pasifika e pe o kiripati ma le tu Solomona. E au fiai sui o le vai fafua saina o lana sui o la tumtanga luenga o business mga luenga tina e whaalvao malo. Mai sao o atu fo ili taitai o le au malanga lea e a sia le au le malo fionga tui mleli whano wa alto so ala wile lua ilona maota i vai lele. Ai mulimuliane a ili feilo inga male fionga le pale mia fia me nao mi mata afa ili maota Samoa o le pulenga o tulisi. Ai o le feilo inga sa au tu lava ile toe tapu e ino le vana no fwai o Samoa masaina o atua ia ile wha sulfitu o tausanga ai o le wha mantunga o le ono sultausanga o tuto o tasi o Samoa. O isi vaenga o le fono e au fia i swinga o le tau wha ma ipipisi file mumal puipuinga o sainalpa anga Samoa i me tau ia tina ino le tunu e pio na iei ngā ruenga tele ia tina e ile soifua maloloina o a onga vaenga o pulenga lau tele o ta longa malelangolango atu i tu tau teknolosi whatoanga. O le sotanga o Samoa masaina o le One China Principle po le tasi al malo saina. Ma o le afa awa wailinga lue whaatasi o Samoa mtangata o le People's Republic of China i vaenga i ta ua mo le atina ina o Samoa. Ua whaonga ina il taitai o le HRPP tu le epasa i lele malie le ngau so ta inga tele vave fi nau mai ai ana tu o inga whaasanga le fiongan pale mia fia me nau mimta afa. Talu le whaupunga ma vaenga tu ua. Le na fea il sauno angal pale mia le fono le solusu whao me. Ma vaenga tu ua. Fai mai e tuli so matou ai. Ai talo fai e tau ma fai e tuli le ai. Te mai a pe sa no nga te te ma. Awa to le fatu le te tonu o Samoa. Foi le na matou a vai le tau. Ua to le fatu le te tonu o pale mene. Tonu a te. E pule lava. Io e tulanga ese. It's a privilege. A fai mai le taitai. O le vaenga fai la.
O le sa o lea, o le mea lea, ona ua fai atu ai. Talo fai a Samoa. Ioi. Totore fatu. E ma fai ona fai tala. E solia ai le mamalu al faa sinonga le la. Ma solia ai le mamalu al palemene. O le fono na na talia ai le palemene le fautuanga ala na komitsu e su e o amiunga taupulea. E wha malo lotu le epa malela il pule limoni a iafi se ia se taimi. O le whaamtalanga whaalawa i tele atu le epa i lunga o le social media o le aso lua walu o meru o lua lua. E le ngata ina ia tuua ia le tau tuua ia tu le palemia. Ai olo o atangi ai ana ia fo i mau tuua inga whaasanga i le fionga le palemia. Puna e ta ua le ngalo i le fionga fia me a o whai mana sui palemia le winga o le HRPP ma tau nuunga o le puipuinga o ia tau a ila tau sa le a mana ia e au fiai fa fine matamaiti. Whamanatu mai e tu le epa i le palemia o le HRPP na whaatuina mtanga ruenga fine mal tō fia o le tele o fine i tō finga. Ofisa sila mtanga ruenga mwhala poptonga al malo. O atangiel whaamtalanga whala wai tele tu le epa i lunga sota inga tele vave. Lona tamu whaile e toi tō lau mai swinga o le tunu ui tono le taimi o le whainga malo le HRPP. Peitai. O nā suenga umai pe unsao noa al pa anga mai tonu a tātou telefou. E le iwha pesa ngā lulu e fua le HRPP. Sa whawhai lunga o totongi maua lunga. Sa totongi ei lātou e le tunu lau tele lātou te whaatino ai ngā luenga māsani. E pe o le wha leo le soifua maloloina. Tūlanga tau ia au onga mai se pe o tō lau mai e tu le epa. Le tai o tā ua e tu le epa ilan whaamtalanga whaalawa i tele. Le ai se me lilo e whaavavau i Samoa. Mai le ai fo isi taita i e lafi ai pe e whaavavau ai whaatonu isi. E whaiana ngā ruenga ele lea. E le fono le aso losu whao me lea nalo i aion whaamalolo se ia se taimi. Sunga tu le epa, malela i pule, lea na sauno ai le fionga le palemia. Fia me na o mimta awhai mawa e ngatu ua le HRPP. Na o fionga le whangfitalai ma le nai tu al mauta. Whaafewhea mawa e ngatu ua. Mawa e ngatu ua. Oa mawa e ngatu. A whai mai level whaamisinonga o le melea, ma le melea, ma le melea. Ai whai mai taitai o le itua ngai. Ma le sui o whale atu tonu. Le ai. E ese. Tari tonu mai matala le whai atu. Ua pei o se mea ula whaamisinonga la. Ua tu mamaina le tiute ma le walauina ma le tofi o le whai pule. E so na whai ei la fonga whapea. Tala wha. I lau tau sauno mai. Whaangalo. Tātou anga i lumna. A o te whape atu, le wa fionga le sui taitai mal mamalu al nai tu. Ua mawa. Le maa vaenga tu ua. Ale vaenga whai. Le nā. I to tonu ale mautari nei. Ma to tonu o Samoa malan whafunganga. O le sao lea. E mawhai ona o se whai al tu la fono. E mawhai ona wha au ngā le malosi o le tofi. E whai ai mea le tatau ona whai. Ai a mata tu lava i nei i sui o le mautari nei. Lau e fionga le whangfitalai. A wha peo tātou te whesili o le ale fua. O lo ulava tāufi. E te tau na tuu se fua mawae. E tā ofi ai le fatu lea waola. Wa te tau na sei mai ona a. I te tonu al parimene le nei. So o whaieta lo mua e le tu i saute o le motu nei o olu. E pe ona whai ai le sfroile ngā ngai fo le vau le whanga. Ai asto na i le tu malo si umu. Le ana awa ia te iai. Le vasenga o minista o whaatuanga o le minista o business ia la manuia le tinu Wayne Farm. Whai pura le tu malo. Ma le pulenga le mta ngā ruenga. Mo le mawina le alo i o le wha moe moe e pe ona tamua. I le sino le fua ma le lotu wha manuia. Ai o sa unuanga o le tai au. Ma walunga le wha malo ma le wha manuia. A le fionga le minista o whaatuanga mwhai ngā whai wala au le mali e tō plata i vau le utea. I le komiti wha foe ma le fionga o ngā ngai fole vau le whanga i tāpenanga o le lātou talo mua i le asfraile. Lua sulfi tō me lua o lua lua.
O le silea ta u o ngā lulu e whaatasi, malimta ngā luenga pe on sao noal minista e mawai fsoswani, ai o le si iti ai o whaatuanga la fumanu, ai o atina e le sami, ma le lava peo ta mafa, whaafta ia foi, le sao komiti atina. O le siti o tulmta ngā luenga pe ona ia sao noal langolango le o tau mwhai ngā nu umalato whaatuanga, o le vatule ia o mea whai ngā luenga o whatula au, o so se tu ainga o la au tutoe ta mafa, whai sua whai lele, o sao umana o mtanga luenga mole au whai whaatuanga. Ita wol manga o le aso whaapitoa mole au whai whaatuanga, na tatalo ile sunga su atanielu mingstar, e mana o mielo na itu malof so swani, mole vasenga o tautai, ai maise o whaangotanga itu a to lea au, ina ia pulea ma whaatontonu le lei awala o whaatautainga. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mas whaopuponga o nā Samoa, ia sa tai au ia loko le tua ai pasoi fuai.